ndi nthawi ya nkhani kuno ku MPC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yuline Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'madera osiyanasiyana. Boma lati lipitiriza kugwira ntchito zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu akukumana nawo kuphatikizapo kugawa chakudya monga chimanga. Ndipo nthambi yoona za nyengo ya meti yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika ndipo ipitilira. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma lati lipitiriza ndi ntchito zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu ovutika akukumana nawo kuphatikizapo kugawa chimanga chaulere kwa anthuwa mwazina. Mneneri wa boma a Moses Konkuyu wanena izi atatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu okwana 1300 ochokera mdera la Green Corner ku Blantyre, mwambo omwe wachitikira pa bwalo la zamasewero la Kamuzu. Akonkuyu komabe apempha anthu omwe akulemba anthu opindula kuti azilemba okhawo omwe ndi ovutikitsitsa omwe akuyenera kulandira thandizoli. Iwo akufotokoza. Ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa chakuti ngati kuno ku Blantyre ndi boma limodzi la maboma 23 amene anakhudzika kwambiri ndi nkhani ya ng'amba komanso mvula zosautsa zimene zimapangitsa kuti anthu akhale opanda chakudya. Ndi a president ananena zokuti anthu agawiridwe chakudya, ndipo analamula sabata zapitazo kuti a vice president ndi amene akhale ali mbali yakuno kuthandizira process imeneyi. Ndi takhala tikuyenda kupanga zimenezi, leronso program imeneyi ikupitilira kunoko ku chigawo chakumwera makamaka mu mzinda wa Blantyre. Programu iyi ipitilira chifukwa president anenetsa kuti aliyense amene ovutika ndi njala agawiridwe chakudya. Programu iyi ipitilira ndipo lero kuno ku Blantyre kugawidwa chakudyachi kumatipitiliza m'madistrict ena onse komanso nkhali kunoko maodo osiyanasiyana futi chakudyacho ndi chilipo, chimanga chilipo, mpungaso madera mwena kugawidwa ulipo ndi zipangizo zina zilipo. Boma lipitiliza kufuna kuonetsa kuti wina aliyense asafe ndi njala mdzikomo. Nthambi yoona za nyengo ya meti yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika ndipo ipitilira. Mkulu wa nthambiyi Lucy Ntilatila wauza MPC kuti madera ambiri mdziko muno apitilira kulandira mvula ngakhale idule kwa kanthawi kochepa kumapeto a sabata ino. Mayi Ntilatila akufotokoza. Apapa tu masystem amene timadalira makamaka kubweretsa mvula kumalawi konoko ndi amene wawa tikwaonawo amene akubweretsa mvula imeneyi. Masystem ake ngati ITCZ, Congo Air Mass ndi zimene zakhala zikutipatsa mvula masiku amenewa. Ikuyeneka kupitilira kutsogoloko mwina masiku 4 so koma tikamafika mwina weekend ikubwerayo tiyembekezere some dry spells here and there koma temporarily, and then the following week it's likely to pick up again. Ndiye taona kuti mvula imeneyi madera mwina akhalasa kulandira ndithu mvula kwa kanthawi. Tinene kuti yatere mvula ikha kuti kugwa madera onse kapena ikhala kuti kungosankha monga amene akhala kuchita masiku ena mbuyo. Apapa tene kuti gwera mvula mwife tikuyembekezera kuti ikhale kukwanira madera onse ya dziko lino. Inde mwina zikhoza kupezeka kuti pena pake mwina ikuperewera koma ndichembekezo mmene chikuonekera kuti ikuyeneka kukwanira pafupifupi dziko lonse pakali panopa. Tinene kuti alimi akhonza kumanena kuti alimbikire kumunda kwawo. Zoonadi awa ndi madzi amene takhala tikuwalirira kwa nthawi yayitali masabata angapo apitawa. Ndi pano kupezeka chonchi ndikhulupirira kuti ndi sangalodi kwa alimi ndi mwina kapena kumunda zinthu zingapulumuke. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Action Hope Malawi Asame Alon alangiza alimi kuti atengere mwayi wa mvula yomwe yayamba kugwa tsopano ndi kudzala mbewu zina monga mbatata ndi chinangwa kuti chaka chino akhale ndi chakudya chokwanira. Asame Alon akufotokoza. Taona kuti anzathu ona za nyengo alemba masamba mchezo komanso kulangiza anthu anziko muno makamaka alimi kunena kuti mvula amene yateremu yamba kugwa bwino. Ngakhale be yamba kugwa bwino chonchi koma taona kuti minda yambiri mwina chimanga sina mene bwino chifukwa nali ndi ng'amba pakati pa ndithu kutentha madera ambiri amuno Malawi.
choncho zimene tingathe kuwauza anthu amene ali alimi komanso anthu onse mawayi muno chonena kuti agwiritse ntchito mwayi umene wa mvula imene ikugwa bwinoyi kuti azalenso mbewu m'minda imene sinamere bwino komanso osakhala mwina kuzala kokhako njiraso ina zimene akhala kutilangiza unduna wa zamalimidwe ndi nkhani ya usadalira chimanga chokha pali mbewu zina ngati mbatata chinangwa komanso ulimi uja wanthirira sikakhala kuti tapanga zinthu zimenezi ndiye kuti njala chaka chinocho kapena chaka chammawa sitingakhale nayo tisadalire chimanga chokha chimene mwina anthu amachikhulupirira kuti kudya nsima komano kugwiritsa ntchito mwayi wina ngati wozala chinangwa komanso mbatata komanso ulimi makamaka wanthirira zitakuthandiza kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira kwambiri. Madera amene mwakhala mukuyenda mukuona kuti nkhani ya ulimi yakhala motani masiku amene makamaka chifukwa cha ng'amba imene alipo pakatipo? Tisanene kuti zinthu zayipiratu tikatero kuti tilakwisa zinthu minda yambiri makamaka imene tayendera chigawo chino chakumwera taonabe kuti minda yambiri be muli mmera wabwino ngakhalibe mavuto takamba kale ang'amba walipo komabe sizokuti zayipiratu yayi titakhala kuti takamba maperesenti titabe kunena kuti mwina 60 to 70% ndi kuti mmera uli bwino kwambiri choncho alimi atangotengerapo mbali yonena kuti gwiritse ntchito maluso osiyanasiyana makamaka polima chimanga chiye chanthirira mudambo komanso mbatata chinango amene takambira kuyambirira paja ndikhulupirira kuti ndiye kuti akapanga cover maperesenti ena amene mwina aluzika chifukwa cha ng'amba. Atsogoleri osiyanasiyana apempha mabungwe komanso amalawi kuti agwirane manja ndi bungwe logawa ngongole la NIF pomwe bungweli likugawa ndalama ndi fetereza kamba kuti izi zili ndi kuthekera kothetsa njala mdziko muno. Izi anena madera amalingunde ndi mpingo kulilongwe kumene bungweli lapereka fetereza oposera matumba 500 kwa alimi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Pogawa feterezayo kumalingunde mboma la Lilongwe, bungwe la NIF linalengeza kuti tsopano lafikira alimi oposera 49,000 ndi feterezayo ndiponso alimi ochuluka ena alandira kale ngongole ya ndalama za zipangizo za ulimi zoposera 16 billion kwacha. Mawu ake, phungu wa dera la kumwera mboma la Lilongwe apita dimba wapempha mabungwe ndi amalawi onse kugwirana manja ndi bungwe la NIF poonetsetsa kuti feterezayo wafika maboma ambiri mwachangu. Kunoko ithandizapo ndithu ngati MP ndikuyenera kuti ndithandizepo kuti mwina lole yanga opanga haya ikathe kunyamula fertilizer ameneyi kuti abwere kuno mwansangansanga kuti alimi athu apindule. Monga mukudziwa lero tikulandira ureya komano timayambira kuthira NPK, so ureya mabwera kumapeto nthawi yoti maphatikiza koma chachikulu chimene akubwera kaye nsanga ndi NPK amene akufunika kwambiri. So I think kufika Monday Tuesday tithandiza nawo pamodzi abungwe la NIF kuti NPK abwere kuno alimi athu athandizike. Mfumu Masumba Nkhunda ku Lilongwe yalimbikitsa alimi kuti apewe kugulitsa feterezayo kamba kuti izi zibwezeretsa mbuyo ntchito imene boma likugwira kuti lithetse njala. Mwachaka chino chizooneka kuti feterezayi wakwera munthawi yake amalawi amene akulandira fetereza ameneyi masomphenya awo akhala kuti fetereza akalandira asagulitsa kwa kuli kubwera kwa kwena akunja monga pa Mozambique kuzobwera ku Zambia kuzobwera pa Tanzania kumanyengerera ndi akanyengerera nkumatenga fetereza oyo kulitsaso zakhala peni njala koma akapanda kugulitsa fetereza ameneyi nakatira kuminda kwawo monga amene boma likufunira imene sikufunira songa kalefu mari ndi ma MP ndi kuti muno mu masomphenya njala aoneka kuti akhala ali kutali sitidzavulikanso. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NIF Akisa Kalalokesha ati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo alimi omwe alandira kale fetereza wa NPK ndi urea akupereka chilimbikitso kuti akwaniritsa masomphenya a bungweli. Week number 5 osabata yachisanu anthu akuthamangathamanga kugawa fetereza amene wangongole andi tayenda ndithu kuyambira kumwera chigawo chapakati kumpotoso zikuchitika. Ndikunena pano ndingatsemene ndithu kuti tagawa matumba afetereza otusa 49,000 animona nokha kuti si ntchito yamasewera iya andi ife tipindira kugwira ntchitoyi mpaka tionetsetse kuti amalawi amene akufuna kulima ulimi wa serious ulimi ngati business athandizike ndi ntchito imeneyi yogawa fetereza. Boma linapereka ndalama zokwana 150 billion ku bungwe la NIF ndi cholinga choti lipereke ngongole za zipangizo za ulimi monga fetereza m'maboma onse a mdziko muno. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe.
Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wamaliza ulendo wake ku chigawo chakumwera ndi pempho la mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana kuti athandize anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Dr. Usi apereka pempholi pa bwalo la sukulu ya sekondale ya Gunda Community Day mdera la mfumu yayikulu Ndalama ku Tcholo, pomwe anagawa ufa wachimanga, zakudya ndi zovala kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Blessings Chelewuka wadzanza mbiri mu ripoti ili. Polankhula kukhamula anthu lomwe linasonkhana pa sukulupo, Dr. Usi anati ndi okhumudwa ndi malipoti oti anthu ena akubera thandizoli anthu osauka. Ndithokoze Mulungu kunena kuti ndakhala ndi mpata oti ndi atumikira Malawi kupyolera mu boma la Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene anandituma kuti ndibwere kuno ndizaone mmene chakudya chikuyendera. Komano ndakhumudwa kwambiri chifukwa ndapeza kuti pogawa chakudyachi pali anthu ena amene akuba chimanga. Sikuti ndizongolota kapena zongomva, komanso pena ndikumaona kuti awa akubera anthu osauka. Pamene akuba chimangawo ndi anthu oti ali ndi ndalama, ndi anthu oti ali maudindo awo, koma kumapangana ndikumabera anthu osauka. Zimene zozo sizabwino, zinthu zoyipa kwambiri, ndikupanda chikondi, ndikupanda mtima wabwino. Monga inenso munthu boma landituma kuti ndipange ntchito yogawa chimanga kuthandiza kuona mmene chimanga chogawidwira. Komanso monga munthu ndizifunsa ndi kuthekera ndi anzanga amene angandithandize. Anzanga awandithandiza ndipasa makweros kuti uzuzu samalume ana. Komanso ndi ufa mmene andithandiza anzanga ndikugawa ufa. Komanso pali zovala ndikugawa zovala, pali mteza ndikugawa mteza kwa azimayi amene ali ndi ana ang'ono. Zimene zizi nzoti tizichita sine ndekha, amene ndikuthekera kakupempha panzake ndikugawira anthu amene akuvutika. Iwo apempha atsogoleri a ndale kuti apewe kulowetsa ndale pogawa chakudya, ndipo m'malo mwake agwirane manja ndi boma populumutsa anthu omwe akhudzidwa. Sibwino kulowetsa ndale pa chakudya. Ena akumanena anzawo, bwanji mwapita kuli Michael Usi kugawa chakudya ndikuti mwalowa mboma lawolo, pomwe anthu akuvutika ndi njala. Kumene anthu ali ndi njala alandire chakudya. Komanso amene akubwebwetawo sakutenga chakudya kugulira anthu. Iwo ndachakaza ndi anawo akumakhuta, koma angolongolola ayi msapite kumene koko, koma chakudyacho iwo sakupereka. Ndikunena izi chifukwa ndikunena kuti uku ndikuipa mtima. Njala ndi chinthu chopweteka, njala chinthu choopsa. Ndengati wina wapezeka kupereka chakudya kwa anthu. Ngona kuthokoza Mulungu kuti Mulungu kwambiri kanga chepe kapezeka anthu athu adye. Koma osati anthu akhali ndi njala, akakhala ndi njala akamavutika ndiye anthu achazipsa mtima muziti mwaona bomali layephera kupasani chakudya, ndikapereka chakudya musapiteko. Kumene kuikuipa mtima athu. Anthu sangadye ndale, anthu amadya chakudya. Mavuto akagwa pamuzi tonse aliyense achalichi opposition amboma amabungwe tonse tigwire ntchito limodzi kuti ngozi imene iyi zinthu zimene zachakudyazi tithane nazo limodzi osayang'ana kuti wachipani chanji. Mawu awo mfumu yayikulu Ndalama ya ku Tcholo inayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi wachiwiri wawo Dr. Michael Usi chifukwa chothandiza mabanja omwe akhudzidwa ndi njala mdera lawo komanso mdziko muno. Poyamba ndikuwatukuza kwambiri a Vice President komanso pamodzi ndi a State President Dr. Lazarus Chakwera pazabwino zonse zimene akulichitira kuno pa ntheno ya njala. Dr. Michael Usi abwera pano ndi katundu osiyanasiyana, mablankete, zovala, komanso abwesa ufa, kusonyeza kuti aimva mtima mwawo kuti njala ichepe, ndipo anthu anga kuno onse ali very much happy, akukondwera kwambiri. Ulendo wa wachiwiri kwa President wa dziko lino ku chigawo chakumwera unali gawo la ntchito yogawa chimanga kwa mabanja omwe avutika ndi njala yomwe mwazina yadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ikupitirirabe. Blessings Chelewuka, MBC Tcholo. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kummawa mboma la Tcholo Amasauko White wati apitiliza kugwira ntchito ndi boma pofuna kuthandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mu dera lake. Phunguyu wanena izi pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Gunda kwa mfumu yayikulu Ndalama mboma la Tcholo, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amagawa chakudya kwa anthu osowa.
Phunguyu wati ndizomvetsa chisoni kuti atsogoleri ena andale akulolera kuti anthu awo avutike ndi njala pa zifukwa za ndale. Phunguyu yemwe ndi wa chipani cha DPP wati ali pa chiopsezo mchipanimu kamba kolola boma kugawa chimanga mdera lake. Mawu anga ndi othokoza chifukwa kubwera kuku ndiko kachiwiri. Last week anabwera kuno anayiperekeza Dodma ndi ataona kuti anthu ena akuperewera anaganiza zobweranso siku la lero kuzagawanso kawiri komano izi ndi zawo za person. Atsogoleri palowa ndale kwambiri pamene ndikamba pano chipani changa chikunena kuti ine ndalwa MCP. Yeti MCP yo ndi imene ikulamulira. Andi ma MP fe tikuyenera kuti timenye nkhondo tiamenyere anthu athu amene tikwayimirira mu parliament kuti apeze chimene akufuna. Koma zikutengeka kuti ndikuti ndikupanga connive ndi president kuti ndilowese MCP kuno. Koma sichoncho ayi ine ndikungofera anthu ndiye zili kwa anthuwo kuti azaone chochita. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'madera osiyanasiyana. Boma lati lipitiriza kugwira ntchito zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu akukumana nawo kuphatikizapo kugawa chakudya monga chimanga. Ndipo nthambi yoona za nyengo ya Meti yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika ndipo ipitilira. Abalaim kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandiranso mu nkhani zathu. Mafuta a galimoto kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania ayamba kufika mdziko muno lachinayi sabata ino. Izi zili chomwechi kamba kuti ntchito yotsitsa mafuta a petrol ndi diesel kuchoka mu sitima ya pamadzi yotchedwa MT High Freedom yatha tsopano ndipo malinga ndi akuluakulu a bungwe la Nokima lero galimoto za ku Malawi ziyamba ntchito yonyamula mafuta awo kufika nawo mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Itafika pa doko la Tanga lachiwiri lapitali, sitima ya pamadzi imene yanyamula mafuta okwana malita 51 miliyoni a petrol komanso diesel tsopano akuti yamaliza kutsitsa mafuta awo, ndi kuti tsopano galimoto za ku Malawi zonyamula mafuta ziyamba kunyamula mafuta awo loweruka lino. Malinga ndi nduna yoona za magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola, galimoto zoposa 1000 ndi zimene zigwire ntchito yonyamula mafuta awo kubweretsa kuno ku Malawi, ndipo anati imene ndi njira ya boma pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. A Ibrahim Matola anati doko la Tanga alisankha ngakhale lili potalikirapo kusiyana ndi doko la ku Dar es Salaam, kamba kuti ku Dar es Salaam kukumadzadzana magalimoto onyamula mafuta ndi katundu wina osiyanasiyana, kotero kuti mafuta awo akanafika kuno ku Malawi mochedwa. Pamene madoko a Beira ndi Nakala mdziko la Mosambiki sanawasankhe kuti kufikireko mafuta awa, atikamba kuti kumeneko kuli mpungwepungwe umene wabuka malinga ndi nkhani ya chisankho.
titafusafusa mwezi uno wa December, January, February kunakala anatiuza kuti kwadzadza kuberaso kwadzadza mpaka naye nabwera ine ndi timu yanga yochokera kumera ndi kunokuma ndi presidential advisory team ya technical imene president Dr. Lazarus Makazi Chakwera adakhazikitsa ya G2G kudzakambirana ndi anzanga amene ali minister kuno komanso yemweyonso deputy prime minister wa dziko lino Tanzania. Then tidakambirana ndikuwauza kuti ifeyo tatsilidwa kwambiri mafuta wafuna madzulo ndi adasinkhasinkha nawonso kuona kuti koma sitima yanuyi chombo chanuchi chikafikire kutanga kutangako kuli space kuti ikatha kuimako chombo chimenechi mutsitsa mafuta anu. Then mtunda wochoka kuno kutanga kukafika kuli mtunda wokwana 1649 kilometers. Izizi zilibe kanthu koma chachikulu nchonena kuti mafuta awa akubwera ambiri. Mukati muone matraka amene anyamule mafuta amenewa ndi 1049 traka imodzi kukwana 1049 kuti anyamule mafuta awa 51 million liters. Padakali pano kampani ya Gulf Back Petroleum kapena kuti GBP imene ikusunga mafuta a dziko la Malawi pa doko la Tanga yatsimikizira anthu komanso boma la Malawi kuti ionetsetsa kuti idzipakira mafuta mwansanga kuti madraivala azithamanga nawo kuno ku Malawi. Mafuta okwana malita 51 million awagula ku United Arab Emirates kudzera ku ndondomeko yogulitsana mafuta pakati pa boma ndi boma linzake yomwe president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalengeza sabata zingapo zapitazo. Isaac Jali, MBC. Munkhani za masewero ochita malonda mdziko muno awapempha kuti azitenga nawo gawo potukula madera awo kudzera m'masewero. Mkulu wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu Building Contractor a Hastings Msiska anena izi pamapeto a mpikisano wawo wa mpira wa miyendo ndi manja omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la secondary school ya Lufira mboma la Karonga. Rudoviko Nyinenda wadzanza mbiri mulipoti ili. Bwalo la zamasewero la secondary school yoyendera ya Lufira linadzadza ndi anthu omwe anabwera kudzaonera masewero a mpira wa manja ndi miyendo pokwangula mpikisano wa Kachulu tournament omwe ndalama zake zinali 4 million kwacha. Malinga ndi amsisya luso lobitsika la masewero osiyanasiyana lili m'madera akumidzi zomwe zikufunika anthu ochita malonda athandize potukula lusolo. Amsisya yemwe ndi mwini wace wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu Building Contractor anapempha eni malonda mdziko muno kuti adzithandiza masewero ammadera awo. Chosangalatsa nchoti ukalonga kuno anthu ambiri amakonda mpira ndi maklabu kuti akuchitika kapena macompetition kuti akuchitika apo ndi apo ndi zinthu zoti zimadziwika ndithu kuti zimene zikuchitika. Nde azikhala ndi nthawi akamva fungo lotelelija azipita mmenemo namakaonerera nawo mpira mwini. Ali mkati moonelera siku lina lake azapeza maplayers awiri atatu amene azapanga gurumu. Wapa mpando wa komiti yoyendetsa mpikisano Aracid Mkandawire anati kubwera kwa mpikisano kwathandiza anthu ambiri munjira zosiyanasiyana. Apanga business zambiri anjira zamo tunaona manyamula anthu kwambiri amazi amagulisa amazi amowaso pomwepo tina chitiyose chimene pamene ndiponso kuti wachinyamata ndiponso achisozera achinyamata kapindapo zambiri choti makoti tipite tikamemo timabwera kuzakusera mpira. Mmodzi mwa anthu akuderali yemwe anakhoma mabenchi okhalapo anthu polipira a Simon Mwanja anavomerezana ndi Mkandawire kuti wapeza ndalama zambiri kudzera mu mpikisanowu. Mapeto pa mpikisanowu timu ya masewero a mpira wa miyendo ya Ngerenge ndiyomwe inatenga chikhochi pogonjetsa timu ya Mbamba ndi zigoli zisanu kwa zinayi m'mapenate ndipo inalandira ndalama zokwana 900,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Mbamba inalandira ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi mpira. Kumasewero a mpira wa manja timu ya Kalalia ndi omwe anali akatswiri atayithambitsa timu ya Blue Tigers 28-16 ndipo inalandira ndalama zokwana
250,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Blue Tigers inalandira ndalama zokwana 150,000 kwacha. Pakadali pano amsisia apempha matimu a Super League ndiponso a ligi zazing'ono mdziko muno kukhala ndi chidwi chomaonera mipikisano ya m'madera ndi cholinga chopeza osewerera matimu awo. Ludovico Nyirenda, MBC Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'madera osiyanasiyana. Boma lati lipitiriza kugwira ntchito zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu akukumana nawo kuphatikizapo kugawa chakudya monga chimanga. Ndipo nthambi yoona za nyengo ya Meti yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika ndipo ipitilira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yorinene Mponda. Tsalani bwino. Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero 8 koloko mawa madera ochuluka kwayezedwa mvula ndipo zikusonyeza kuti amphamvu